Cześć, dzisiaj ze mną Lipny Barszcz. Piękny duet o pięknej nazwie, bowiem lipa to szlachetne drzewo, a barszcz to pyszna zupa. I chłopaki zaraz nam coś o sobie opowiedzą, prawda? No pewnie. Tak, jasne. To zaczynamy. Improwizowałeś dłużej, to możesz Tak, zacząć. ja improwizowałem od dawien dawna w trakcie studiów, bo ja już jestem stary, więc 10 lat temu ponad improwizowałem na wydarzeniach, które współorganizowałem na Śląsku i nie tylko. No i od tego się zaczęła moja przygoda z impro. Potem minęło dużo latek, dużo wydarzeń. Taki jeden jegomość, Mateusz Wołczyk, zawołał mnie, że nowa grupa się formułuje i tam był ten pan. I od tamtego czasu z nim występuję, to już będzie ile? Znaczy razem 2 lata jakoś, a tak w grupie większej 4? Cztery cię znam Trzy, i 4 występujemy, a w Lipnym Barszczu 2. No. Ja wcześniej z kolei grałem rzeczy bardziej ze scenariuszem, improwizować średnio umiałem. Historia jest śmieszna, bo w sumie to szanowna Asia robiąca ten wywiad wspomniała mi, że istnieje taka grupa, która zajmuje się improwizacją teatralną i stwierdziłem, że to jest taki projekcik na boku, mogę zrobić. No i tak mi się spodobało, że po latach tej grupy już nie ma, a my z Adamem stwierdziliśmy, że to jest super i robimy to dalej. Tak było. Tak. Rozwija się bardzo szybko, prężnie i mam wrażenie, że szybciej w stosunku do teatru, ale to tak mam wrażenie jest ze wszystkim, nie? Że jakby jak coś jest mało rozwinięte, to ma większy potencjał na szybszy rozwój. Plus też to widzimy cały czas, w tym się obracamy, więc przez to może też więcej widzimy. Jeśli nie widzieliście jeszcze żadnego impro, to w dowolnym mieście na pewno ktoś występuje, ktoś coś robi. Nie wiem, czy to jest tak dobre jak nasze występy, ale jak coś, to zapraszamy na Śląsk. Znaczy, właśnie mam wrażenie, że Bangia też impro jest w tym, że znajdzie się jeszcze miejsca, gdzie tego nie ma, gdzie tego nie znają, że można to odkrywać na nowo, ale to też jest właśnie ta super rzecz. Znaczy, wiadomo, w naszych czasach wszystkie wydarzenia kulturalne są lekko wstrzymane i rozwój tego wszystkiego jest lekko zahamowany. Mam nadzieję, że kiedy to oglądacie, jest już lepiej, tak serio mam taką nadzieję, no ale w każdym razie rozwija się to. Są na przykład festiwale, czyli że w ogóle ludzie z wielu miast i nawet z zagranicy, tacy wielcy znani improwizatorzy światowi przyjeżdżają zagrać i to jest w największych polskich miastach, w Krakowie, w Bydgoszczy, w Warszawie, w Wrocławiu. Naprawdę jest masa tych festiwali. W Toruniu. W Toruniu, tak. Tak, także polecamy. Teraz to czytamy po prostu z promptera i odpowiadamy tak, jak nam każą, bo tak naprawdę my jesteśmy słabi w wymyślaniu. A podczas występów to nie, bo nas nie stać na scenariusz, więc my musimy improwizować po prostu. No. Znaczy, to jest w ogóle ciekawe, bo my się spotykamy raz w tygodniu, znaczy średnio raz w tygodniu na takie coś, co nazywamy próbami i ostatnio zrobiłem takiego mema z tym sceptycznie patrzącym dzieckiem, że czemu naprawdę musisz robić próby czegoś, co jest improwizowane. No i jakby to Tu się gdzieś pewnie pojawi. Asia będzie musiała to dodać. Gdzieś. Tak, to działa trochę tak, że ćwiczymy takie, no nie wiem, schematy działania, które jakby właściwie pozwalają nam lepiej się z Adamem komunikować, prawda, że jakby wiemy, jeden jest w stanie dokończyć pomysł drugiego, że idziemy w jedną stronę, ale scenariusza serio nie ma i to jest w tym piękne. I ja bym teraz miał dużo trudniej, żeby grać z jakimkolwiek scenariuszem niż bez niego, bo bez niego to się dzieje naprawdę. Na przykład teraz pies szczeknął i to nie było w scenariuszu. Co, to nie? Nie. To było zupełnie niezaplanowane. On wszedł i szczeknął. Po prostu. No i zaraz nas zaatakuje. To co, zrobimy tak, żeby aktorzy się nas obrazili, czy żeby improwizatorzy?
Nie wiem, dla mnie to bardziej filozoficzne jest pytanie nawet, bo... Ale nie, no znowu chcę żartować po prostu, że całe życie to jest teatr, nie? Więc wszyscy jesteśmy aktorami, ale w tym teatrze nie ma scenariusza, więc wszyscy jesteśmy improwizatorami. Nie, no tak szczerze powiedziawszy, to no tak naprawdę zależy od umiejętności. Jak jest dobry improwizator, to jest aktorem. Znaczy, jakby jedno i drugie, obie rzeczy da się zrobić bez drugiego. O czym to ja mówiłem? Aktorzy improwizatorzy. Ach, tak, właśnie. Jest możliwe jedno bez drugiego. Mianowicie zdarzyło mi się już próbować improwizowania z aktorami, którzy spoko sobie radzą na scenie ze scenariuszem, ale w momencie, kiedy trzeba było coś wymyślić, to nagle im nie szło. Z drugiej strony są improwizatorzy, którzy są bardzo kreatywni, ale jeśli chodzi o takie naturalne aktorskie odegranie czegoś, to to średnio im to idzie i mam wrażenie, że jakby jest możliwe jedno bez drugiego, ale zawsze jakby to aktorstwo i improwizowanie jak idzie w parze, to jest 10 razy lepiej po prostu wychodzi. Więc polecam aktorom improwizację, a improwizatorom, którzy się tym nie interesowali, polecam aktorstwo. Tak jak mi poleciłeś. Tak, poleciałem Adamowi i teraz no, zobaczcie, jak fajnie gra. Nawet jestem okej. Nie? Nie. Moim zdaniem do impro jest potrzebna, jak do wszystkiego, potrzebna jest po prostu chęć. Na pewno pomaga niewyparzony język, jakaś kreatywność, jakaś dowcipność, bycie śmiesznym, ale Wiru nie był śmieszny, a zaczął być, więc to też nie jest konieczne. Tak, bycia śmiesznym da się nauczyć, to jest zupełnie osobny skill i na przykład to jest umiejętność, jakiej nie nabyłem w szkole, jakiej się nie da nabyć w szkole aktorskiej. Bycie śmiesznym to jest coś, co trzeba wypracować w jakiś sposób samemu, na praktyce mam wrażenie. Nie da się w szkole aktorskiej? Znaczy, przynajmniej nie słyszałem o takim kursie, ale spoko by było, gdyby było właśnie soma estetyka, emisja głosu, bycie śmiesznym. To by było naprawdę spoko. Znaczy, bo to jakby w ogóle te szkoły, to tak brzmi, jakby te szkoły aktorskie w ogóle nie uczyły aktorów komediowych. Może to się odbywa gdzieś na końcu, do tego nie dotarłem, ale mam wrażenie, że jest łatwiej być po prostu, nie wiem, śmiesznym, bo też jest co innego w ogóle, bo jeśli nawet się gra taką komedię, to komedię omyłek i najprostsza rzecz, dziewczyna rzuca chłopa, bo znalazła sobie innego i to jest ha dla publiki, ale publika się śmieje, a ty musisz rozpaczać, ty musisz grać, że rozpaczasz. Oni się z tego będą śmiać, dla nich to jest śmieszne, ale ty musisz wiedzieć, że grasz, że rozpaczasz. Ale, żeby nie było też, że mówimy, że to nie jest rekomendowane, jak jesteś po szkole aktorskiej, to ci zawsze pomoże. Wiadomo, że to jest zawsze plus w impro, tylko że to, broń Boże, nie jest potrzebne. No. Żeby zacząć, na pewno nie. Nieważne, co mówią o impro, że to jest sztuka, czy inne takie rzeczy. Moim zdaniem impro to jest przede wszystkim zabawa i od tego się zawsze to zaczyna, a dopiero później do tego dochodzi właśnie takie, powiedzmy, aktorskie ego i chęć zaprezentowania się. Ale jak chcecie zacząć, poszukajcie sobie gier improwizowanych i możecie pograć ze znajomymi po prostu tak se, bo zobaczycie, jak będziecie pijani, to zwłaszcza. Ja wręcz chętnie powiem takie coś od siebie, może tym wyprzedzę jakieś pytania, ale mam wrażenie, że jeśli chodzi o grupy impro, jakie istnieją w Polsce, czy w ogóle z jakimi się zetknąłem, mówię o takich na naszym poziomie, czyli takie, które nie te, które zaczynają, ale też nie te, które z tego żyją. Tych w ogóle jest dość mało. Ale mówiąc o takich grupach, to że większość teraz ludzi zaczyna od tego, że idzie właśnie na jakiś kurs aktorski, na jakiś kurs impro. Moim zdaniem magia naszych spotkań była z tego, że mieliśmy 5 osób, które było zainteresowane tematem, gdzieś sobie w ogóle w Google'ach znalazło, jakie są gry impro, próbowaliśmy to robić sami i nie wiem, ja na pierwsze warsztaty poszedłem po 1,5 roku robienia improwizacji i wydaje mi się, że to ma naprawdę swoją taką magię unikatową, że się nabywa tego stylu, a nie jest się uczonym stylu. To jest jakby, ja się z tego mega cieszę, że tak to wyglądało. Zazwyczaj. Tak. Ale niekoniecznie zawsze. Byłem na niewielu dramatycznych spektaklach improwizowanych
ponieważ zdecydowanie są one trudniejsze w przedstawieniu, ale też trudniejsze jakby w odbiorze. Bo jakby to powiedzieć, w momencie, kiedy gra się komedię, to wiadomo, że najfajniejszą, najlepszą czystą formą jest to, żeby sobie tak żartować, żeby właśnie tworzyć fabułę, która będzie śmieszna, ale w momencie, kiedy coś nie wyjdzie, gdzieś się ludzie nie dograją i będzie jakiś błąd, to on nagle też będzie śmieszny, więc on podbije tą śmieszność. A w momencie, kiedy gra się coś poważnego, no to dlatego jest to właśnie, mam wrażenie, trudniejsze między innymi. Co sądzisz, Adamie, Specu, od dramatycznych, poważnych scen? Tak, ja. Ja słynę z tego właśnie, że jestem poważny i na co dzień to w ogóle nie śmieszkuję. Natomiast chwila na zastanowienie, zebranie myśli, bo mnie wybiłeś tym komentarzem. No mi się wydaje, że po prostu też to wynika trochę z oczekiwań publiki, że impro po prostu przez to, jak jest promowane i jak najczęściej jest prezentowane w Polsce, ale też chyba na świecie, kojarzy się też z czymś śmiesznym, więc jeśli publika przychodzi, żeby się pośmiać, to nie wiadomo, co poważnego by miało się dziać na scenie, to się uzyska taki trochę efekt jak z Nagiej Broni, gdzie aktorzy grają poważnie, tylko sobie sytuacje są po prostu śmieszne i ludzie też się śmieją, bo po prostu jakby kontekst sobie sami dopisują do tego wszystkiego. Takim też słowem klucz mi się wydaje jest underground, że jakby w momencie, czasami się dzieje impro w teatrze, że naprawdę ludzie przychodzą, siadają teraz już co 4. miejsce, ale kiedyś obok siebie naprzeciwko sceny i oglądają spektakl, ale w momencie, kiedy impro niejednokrotnie się dzieje w barach, że jest takim czymś dodatkowym, no to chyba ciężko sobie wyobrazić spektakl dramatyczny, który w takim miejscu się dzieje. No to jest, tak samo jest właśnie z impro, że ono jest dobre na to miejsce, gdzie śmieszy, bo częściej śmiech jest oczekiwany. Też w ogóle mam wrażenie, że ludzie częściej idą w jakieś miejsce się pośmiać, niż przemyśleć, skłonić się do przemyśleń. Ale z drugiej strony też mam wrażenie, że czasami spektakle różne mogą doprowadzić do takiego właśnie, że widz, nasz ostatni spektakl, mam wrażenie, że tak wywoływał takie uczucie, czy ja powinienem się z tego w ogóle śmiać. Tak. Więc też zależy, jak wyjdzie. Najczęściej jest komediowe, stety, niestety. Ja się cieszę, ale... To jest doskonałe pytanie, bo właśnie zamierzaliśmy... Nie. Na pewno coś się dzieje, czy tutaj w okolicy naszej, czyli Górny Śląsk, czy w wielu miastach też są takie warsztaty różnego rodzaju organizowane. Nawet my też powoli zaczynamy jakby gdzieś tam się dzielić naszą wiedzą, bo uważamy, że mamy coś do powiedzenia, coś, co możemy jakby gdzieś tam tą wiedzę też uzupełnić. Więc na pewno można, jeśli byście chcieli warsztaty, to też możecie się z nami zgłosić, to albo polecimy, albo coś zorganizujemy. Dokładnie. Też jakby jest tego bardzo, znaczy jest tego trochę u nas, bardzo dużo jest tego w Krakowie. Przede wszystkim mam wrażenie, że u nas jest takich dużo precyzyjnych rzeczy, że jeśli chce się na przykład komedię dell'arte zgłębić, czy też zgłębić jakieś konkretnie storytelling, jakieś po prostu bardzo konkretne rzeczy związane z improwizacją, a jeśli chodzi o taki kurs improwizacji od podstaw, to też właśnie Kraków, czyli blisko, więc polecam. Cofnijmy się zatem o krok, ponieważ Adam przypomniał sobie o ważnej rzeczy do powiedzenia. Tak, znaczy chwilę tu porozmawialiśmy, doszliśmy do wniosku, że nie tylko w Krakowie, u nas na Śląsku w Katowicach też są regularnie organizowane różnego rodzaju warsztaty. Oprócz tego we Wrocławiu, w Warszawie, gdzieś jeszcze? W Bydgoszczy, w Toruniu. Tak. Więc warto szukać. No tak. Pepe. I pies wszystko zakończy. Nie no, jak sobie radzi? No, póki coś się da robić, to robimy. Na pewno jest to wyzwanie dla nas, na pewno jest to wyzwanie dla wszystkich w ogóle. Myślimy o robieniu rzeczy online, myślimy o podcastach. Przenieśliśmy nasze eventy o godzinę wstecz, żeby móc je zakończyć wtedy, kiedy zakończył się działalność barów.
Mamy, jak prowadzimy otwarte sceny, to mamy na sobie maseczki, dezynfekujemy rączki i to samo zalecamy wszystkim, którzy przychodzą. Więc No, jakby... dostosowujemy się do wszystkich wymogów aktualnych, no ale jak cała branża eventowa, teatry, kina i tak dalej, no to jakby to wszystkiego tego dotyczy nas jak najbardziej też, więc no na pewno ta sytuacja nie ułatwia. Właśnie kina i teatry mają nie tak samo. To też mnie zastanawia, że w sumie no, w teatrze, może to ze względu na to, że w teatrze aktor może na ciebie nachuchać, a w kinie jak nachucha, to się nie przeniesie. Nie wiem, w każdym razie mamy trochę inne obostrzenia niż kino niestety, więc może właśnie powinniśmy zacząć streamować występy na żywo, robiąc je w innej sali. Nie wiem, ale ogólnie... To jest osobny temat, czy streamowanie impro to impro. No właśnie. Także, no właśnie też to jest to. To jest to, że mam wrażenie, że jest coś takiego jak nagrywane spektakle. One też wiadomo nie mają tej magii, co jak się jest na tym spektaklu, ale impro w ogóle mam wrażenie, że traci bardzo dużo ze swojej magii w momencie, kiedy jest nagrane. W sensie zdarzyło mi się widzieć tych samych ludzi nagrane spektakle i widzieć ich na żywo. I no, jest to zupełnie inna wartość. W ogóle wydaje mi się, że w tym miejscu warto polecić, jeśli możemy mówić o takich rzeczach, ale wierzę, że możemy, jest impro na Netflixie. W sensie wpiszcie sobie impro na Netflixie i tam są 3 spektakle takich 2 gości, którzy są prawie tak śmieszni jak my. Ale oni naprawdę robią dobrą robotę i jeśli nie wiecie, czym jest impro, albo... To są znani aktorzy przede wszystkim, oni grają w filmach. Tak, ale przy okazji... Takich też Netflix... Co ja cię... Źle gadam? Dobra, nie patrzcie na nich. Nie patrzcie na nich, bo są okropni najwidoczniej. No tak prywatnie to niedawno zostałem ojcem, jak widać, więc mam plany wychowawcze. Serio. No, lepiej. No. Artystycznie, no po prostu pewnie będziemy rozwijać różne rzeczy. No, ta cała sytuacja tak naprawdę nas mocno blokuje, więc działamy co umiemy. A jak się to zmieni, to zobaczymy. Jak w końcu wyjdziemy z tego, będą szczepionki, wszyscy będą zdrowi. Też psychologia ma niejednolite stanowisko do tego, czy to jest dobre, czy nie, takie mówienie o swoich planach, bo z jednej strony w ten sposób nakładasz na siebie zobowiązanie, że coś zrobisz, z drugiej strony powiedziałeś już, że coś zrobisz, więc zrobiłeś coś w tym temacie, więc już masz mniejszą motywację. Nie wiem jak jest, ale no z takich planów, ja od roku marzę, żeby zrobić szkolenie z aktorstwa i w końcu je zrobię, jak to będzie legalne. Co jeszcze? Na pewno chcemy występować poza Śląskiem. Już nam się zdarzyło, już 2 razy nam odwołali event, no ale się nie dziwię, też zrobiłem takiego mema, że gdzie boli i potem jak jest to całe ciało na czerwono, kiedy odwołali ci event impro. No to jakby 2 razy pod rząd nam odwołali ten sam event, ale się nie dziwię, bo Kraków jest w czerwonej strefie podczas kiedy to nagrywamy. Więc ale chodzi o to, że fajnie było gdzieś pojeździć. Może nawet za granicę. Tak, aspirujemy, mamy nadzieję. Tak, jesteśmy przy nadziei. Oficjalnie to powiemy. I też w sumie, czemu tego nie powiemy? Mamy też takie coś, że teraz oprócz takiej jakby wspólnej naszej działalności scenicznej robimy organizujemy inne rzeczy, że też mając taką możliwość ściągamy ludzi, teraz ściągamy Wojtka Tremiszewskiego na warsztaty i występ. Zobaczymy, czy w ogóle koronawirus znowu nie pokrzyżuje planów, ale to w zależności kiedy to się pojawia, to może nawet tego nie będzie. Dokładnie. Więc jeśli widzicie ten event, to znaczy to się dzieje, a jeśli nie, to nie. Ostatnio rozwiązaliśmy ten problem. Impro to nie sekta, to masoneria. Dokładnie. To chyba jest historia, którą należy przytoczyć. No, można by przytoczyć. W każdym razie impro może wyglądać dla niektórych z zewnątrz dziwacznie. W każdym razie my nie jesteśmy sektą i ktokolwiek, kto tak mówi, to jest w błędzie. My jesteśmy ruchem filozoficzno-religijnym, więc
No. Jakby ja się nie dziwię, skąd to się wzięło, bo jak ktoś przechodzi niezwiązany i to się na przykład dzieje w barze, a stoi kółko 15 osób, którzy robią na przykład zip, zap, zup, zup, zap, zup i patrzą jakieś... Kundzia. Właśnie, na przykład. No to nie dziwię się, że skojarzenia są dość jednoznaczne. Jeszcze nie dość, że ruch religijny to dość prymitywny. Także rozumiem, skąd te skojarzenia, ale jakby masoneria się w ogóle też bierze z tego, że ostatnio jak robiliśmy takie prywatne szkolenie, to przyszedł jakiś nietrzeźwy człowiek, który w ogóle nie powinien się tam znajdować i zaczął nam tłumaczyć, że w sumie czy to, co robimy, jest w pełni legalne i że ma coś wspólnego z masonerią, że on czytał o masonerii, zaraz nam wytłumaczy, a my w ogóle myśleliśmy, że to jest uczestnik szkolenia, dlatego go nie pacyfikowaliśmy od razu i daliśmy mu przemówić i wszyscy, akurat tłumaczyliśmy ludziom, czym jest impro, więc wszyscy myśleli, że to jest w ogóle zaplanowany gag, że wchodzimy i musimy improwizować z takim człowiekiem, no ale zostało stwierdzone, że jesteśmy masonerią, jakby nie mam tyle pieniędzy, żeby być uznawany za masona, więc... Więc tylko tutaj usłyszycie, że jak zaczniecie zajmować się impro, obserwować impro, to zaczniecie też rządzić światem, więc... Ja osobiście się inspiruję trenami. No dla mnie to był po prostu... nie ma innych tak śmiesznych wierszy. I dla mnie po prostu taki czarny humor to jest właśnie to, czym ja się inspiruję. Tam była orszulka, a tutaj jest koszulka. Tak. Jak tak dalej pójdzie z tym COVID-em, to chyba tak. Znaczy mi się wydaje, że Multipla powstała w ogóle tak, że ktoś, kto projektował samochód, miał glitcha w tym programie i mu się rozjechało i stwierdzili, a to jest to. Już mu się dniówka kończyła, to już nie będzie zmieniać, no już tak zostawił. Dokładnie, ale karnąłbym się kiedyś, ciekawi mnie jak to jest. Jak to jest? Być oplutym. Tak. Czekaj, jak widzisz multiple, to plujesz na tą multiple? Ja nie, ale Okej. A widziałeś ludzi, żeby pluli? słyszałem legendy. Legendy o plujących ludziach na multiple. W sumie, no to brzmi jak jakaś dobra legenda o ludziach plujących na multiple. Shubidubiduba, dubidubiduba, shubidubiduba, dubidubiduba, Pepe. Zależy czy wrzątek, bo to też jest spoko, bo właśnie o to chodzi, że zawsze mnie denerwowało, jak się dostawałem zupę i ona była taka, że jej nie byłem w stanie jeść, w sensie to po co, skoro można ją podgrzać do takiej idealnie dobrej temperatury i wtedy ona może być w oku, wszędzie w sumie może być. Ja lubię rosół w ogóle, lubię rosół. Znaczy ja też lubię rosół, ale zdecydowanie wolę rosół w buzi jak w oku, więc... Ale w ogóle ostatnio coś rozkminia a propos rosołu. Jak się robi kurczaka i zanim się go, jak już się go zrobi, on już jest wysmażony, to jak się wleje na patelnię bulion rosołowy i się go kąpie w tym rosolu, to jest taki mięciutki i pyszny. Serio, polecam. Jakby absolutnie się uczę gotować dopiero, ale to jest pro-tip, lifehack dla miłośników kurczaka. Świetne. Okej, znaczy, bo wiesz, że rosół się robi z kury. Tak, ale Więc to jest taka incepcja. tak jakbyś no. taki głupi rytuał robił i Tak. w wywarze z kury topił drugą kurę. A panierka nie jest czasem z jajka? Czy to nie jest czasem obtaczanie matki jej martwym dzieckiem? Nagle kurczak stał się bardzo obrzydliwy w tej wypowiedzi i się czuję z tym niekomfortowo. Ja jestem też miłośnikiem tataru, to też nie jest najbardziej estetyczne, a za wspaniałe i górnolotne z drugiej strony. No to ja bardziej sushi. A i kawioru to ostatnio też dostałem śmieszną informację, że kawior to wyobraź sobie, że tak jakby ryba jadła kanapkę z twoim nasieniem. No, To ja się napiję wody, a do wody sikają ryby, więc... Czy ryby sikają? Sikają. Ja w ogóle mam uczulenie na kota, więc to tak też sprawia, że jak kichnę, to on się taki robi opływowy. Ale to rozumiem, że ty jesteś przeciwny aerodynamice kota, tak?
Bo ja jestem za aerodynamiką. Ja uważam, że każde żywe stowarzyszenie powinno być aerodynamiczne. I powietrze powinno opływać, w sumie każdy przedmiot, który jest na ziemi, jeśli go otacza powietrze, bo jak ktoś chce być w próżni, to może być w próżni, jakby ja też nie mam z tym problemu. Znaczy, ja się kotów ogólnie boję trochę, bo się zachowują trochę jak straumatyzowane dzieci, No ale to dlatego im będziesz zabierać aerodynamikę? ale straumatyzowane dzieci też nie są aerodynamiczne, więc... Jak to nie są? Widziałeś kiedyś lecące dziecko? 3 hours later. Jesteśmy za aerodynamiką kotów. Moim zdaniem, jak jest dobry inżynier, to całką podeprze, połówką podeprze. Co pod ręką będzie miał, to podeprze. Zależy czy inżynier, czy magister inżynier, bo jak inżynier, to myślę, że będzie jakby w stanie fizycznie to wykonać, ale tego nie wymyśli, a magister inżynier to wymyśli i każe komuś innemu wykonać. A co jak to jest doktor? Można być doktorem górnictwa, To na pewno. ale to w sumie... Ale ty myślisz, że gdzie górnicy się leczą? To rzeczywiście. No. Pepe? Cześć. Cześć. Obserwujcie nas w ogóle na social mediach, wiadomo, to teraz Tak. musi powiedzieć każdy na koniec Tak, wywiadu. tak. Facebook, Instagram. Tyle. Co jeszcze? Może YouTube za niedługo, bo zamykają nas znowu. Kto wie.